Pinaka cihna rasa asih ring pangungsi Gunung Agung Karangasem, makudang-kudang angga saha yowana ring Bali tedun ka margine pinaka jalaran ngrereh wantuan. Silih tunggilipun sakadi sane kamargiang olih dasan yowana saking Desa Temesi Gianyar, sane tedun ring margi Ida Bagus Mantra Gianyar puniki. Asapuniki kawentenan rikala dasan yowana saking STT Budi Sentani Bakti Desa Temesi Gianyar tedun ka margine pinaka jalaran ngrereh wantuan sane pacang kaicen majeng pangungsi Gunung Agung. Malarapan makta kotak kardus sane kasuratin pesan kepedulian terhadap pengungsi Karangasem, tanpa rasa kimud ipun makasami nunas wantuan punia saking krama sane sedek mararian ring perempatan Pantai Lebih, Jalan Ida Bagus Mantra Gianyar. Ini kegiatan kami untuk menggali donasi untuk saudara-saudara kita yang ada di Karangasem. Semoga ini bermanfaat untuk saudara-saudara kita yang ada di Karangasem. Ini dari hasil sumbangan masyarakat ini akan dibawa ke mana langsung? Ya, pertama paling langsung ke daerah Gunung Agung, pada pedesaan di daerah Gunung Agung. Oke, siap. Terima kasih banyak. Sasampun kapupulang, wantuan puniki sami selanturnyane pacang kabakta ka genah pangungsian, inggian marupa jinah saha sembako. Ari Wiratmaja, Bali TV.